Finn ariv 7 er tanto. Mersi ou pe get nou linformasion an kreol. Anou get bann tit ki finn dominn laktialite. Meyer proteksion kont COVID-19, administrasion trwaziem doz pou bann ki'nn fer AstraZeneca finn large azordi, alor ki booster doz Covaxin pe kontigne. Bann detay dan sa zournal la. 4 zour, 34 000 profesionel, salon IFTM Top Resa pe ouver 10 Me dan Paris, enn levennman bien inportan pou nou sekter touristik. Nou pou koz osi lor de plan soutien ki gouvernman finn met dibout pou ed bann Morisien ki oule ena enn lakaz pou zot, finn aprouv 70 aplikasion ziska ler. Deor bel katastrof lanvironnman dan lesid Kaliforni, dilwil finn fane lor lakot, zwazo ek pwason pe mor. Madam, misie, bonswar. Si ou'nn fer 6 mwa vaksin deziem doz AstraZeneca, ou kapav al fer ou trwaziem doz aster la. Kanpagn vaksinasion pou administrasion booster shot AstraZeneca finn koumanse azordi. Li pou kontigne ziska le 9 oktob dan sink lopital rezional dan pei. Vaksin pou fer depi 9 er gramatin ziska 5 er tanto. An paralel, kanpagn vaksinasion pou trwaziem doz, sann fwa la pou bann dimoun ki'nn fer Covaxin, pe kontigne sa semenn la. Enn lekip MBC ti dan sant vaksinasion Coromandel azordi. Anou get reportaz Madvi Jagernat. A 11 er 30 azordi gramatin dan sant vaksinasion dan Coromandel, bann dimoun ki finn fer zot de doz vaksin Covaxin ti nonbre pou fer deplasman pou gagn trwaziem doz ki nou apel booster shot, setadir Johnson and Johnson. Sa trwaziem doz la, selon nou bann interlokiter, li neseser pou protez ek asir proteksion tou dimoun. Mo panse ke mo ase trankil pou fer sa trwaziem doz la. Kel az ou ena? 61 an. Mo pou konsey zot fer vaksin la. Pou protez mwa e protez mo bann zanfan dan mo lakaz. Sel solision sa, bizin fer vaksin. Mo ena enn ti zanfan e mo ena trwa fi e mo plis an traka, vwala. Trwaziem doz, selon explikasion Dokter Philippe Lam, li primordial pou ranfors nou sistem iminiter. Inportan pou konprann, kan zot fini fer vaksin, apre kelke tan, antikor la koumans bese dan lekor de lapersonn ki'nn resevwar vaksin. Alor, ki lezot pei inn fer e ki nou pe swiv parey, nou pe fer trwaziem doz. An se moman si, avek louvertir de frontier, nou bizin pran boukou prekosion, zes baryer primordial, ogmant zot antikor, fer enn trwaziem doz. Lerla zot pou gagn proteksion maksimal e se sa ki nou koumans fer dan bann vaccination centres. Pou bann dimoun ki finn fer vaksin AstraZeneca, administrasion trwaziem doz finn demare sa lindi la. Li pou kontigne dan sink lopital rezional pei ant 9 er ziska 3 er tanto. Konsernan Covaxin, tou bann personn ki ti fer zot deziem doz 6 mwa de sela, setadir ant 19 e 30 avril, sa nou pe fer zot trwaziem doz Johnson and Johnson. E sa osi pou kontigne depi le 9 oktob. Nou program de premie doz pe kontigne. Tou bann zelev, sa nou pe fer Pfizer. Ek osi nou kanpagn de vaksinasion pou premie doz pou Sputnik, Component 1, sa osi pe kontigne dan nou fixed site. A note osi ki vaksinasion pou deziem doz AstraZeneca ek Sputnik pe kontigne dan diferan sant pei. Vaksinasion ki pe fer pa zis dan Moris, me osi dan Rodrig. Bann kanpagn sansibilizasion, touzour dan kad vaksinasion, sann fwa la pou bann zenes 15 a 17 an, finn large azordi. Pou sa premie zourne sansibilizasion la, bann ofisie sant komite kominikasion kont COVID-19 ti dan sant MITD Le Chou ek dan sant agrikol Frère Remy Camp le Roy. Sa kanpagn la pou dire ziska le 8 oktob. Bizin kone ki dan Rodrig, plis ki 5000 zenes ena ant 12 a 17 an, seki reprezant anviron 30 % popilasion. Nou koz aster la, sitiasion saniter dan pei finn anrezistre 12 ka pozitif COVID-19 pandan dernie 24 er. Ladan ena set ka san sintom, alor ki sink nouvo pasian admet dan New ENT Hospital. Pre 867 000 dimoun finn fer omwin enn premie doz vaksin anti-COVID. 803 149 Morisien finn fer toulede doz. Mo ti ape dir ou li dan tit, premie gran randevou tourism internasional depi pandemi COVID-19 pe demare dime dan Paris. Salon IFTM Top Resa pou reynir 34 000 profesionel sekter tourism. Moris pou reprezante par enn delegasion bann ofisie MTPA, bann otelie ek osi bann tour operators. Apre 18 mwa fermtir, partisipasion Moris dan sa levennman la li krisial, sirtou parski sa pou ed relans partenaria avek enn nou bann prinsipal marse. Migan Ponapanaken. IFTM Top Resa reynir sak lane lansam bann profesionel tourism dan Lafrans. Dernie salon la finn fer an 2019, ledision 2020 ti reporte an rezon pandemi COVID-19. Pandan kat zour, ant le 5 ek le 8 oktob, salon la pou rasanble 34 000 profesionel tourism ki pe vinn a larenkont 200 destinasion ek 1700 mark expozan, swa bann ofis tourism, bann group lotel ek bann konpagni avion. Mwins ki enn semenn apre reouvertir nou bann frontier, organizasion sa levennman la dan Paris pe tom enn bon moman pou delegasion morisienn. Lafrans se nou premie marse o nivo bann arive. Li inportan ki apre 18, 19 mwa de fermtir, nou al zwenn bann gro tour operater, nou al zwenn bann konpagni aerienn osi, e nou al get enn ti kout bann nouvel stratezi afin ki nou kontign ogmant e explwat le marse franse. Sa forum la li ideal pou fer lepwin lor bann evolision ek bann tandans marse dapre bann operater. Prezidan l'ARIM ti resaman evok sa pandan Focus lor reouvertir. Sete tre inportan ki nou al laba pou rankont bann partener ki nou pa'nn zwenn depi plis de enn an edmi. Donk nou bizin zwenn zot, nou bizin koz ar zot, nou bizin rasir zot sirtou. Nou gagn enn ta kestion lor sa bann zafer protokol ou pe koze la, kan boug la pou vinn Moris, ki enn ti zanfan vini, enn gran zanfan, sa. Mo panse bann kestion la pou vini mem sa. Donk nou rol, nou, nou bizin kalme zot, nou bizin dir ki sa nou pe fer, seki bizin fer, parski sa konfians la, nou konstrir li lor 30 an de relasion. Mo panse li pou deklans ankor bann meyer rezervasion pou fin oktob, novanm, desanm. Bann previzion an term to ranplisaz dan nou bann lotel pe avwazinn 40% pou mwa oktob. Avek partisipasion dan Top Resa dan Lafrans, sa pou kapav ed ariv a lobzektif 250 000 touris ziska lafin sa lane la. Delegasion morisien dan Expo 2020 ena enn lobzektif bien presi, pozisionn nou pei pa zis kouma enn destinasion de swa pou bann vwayazer dan bann pei de Golf, me osi kouma enn sant finansie par exselans. Se Economic Development Board ki pe anim stand morisien dan Expozision Iniversel dan Dubai, ek nou stand finn deza koumans atir dimoun, enn levennman ki pe fini le 31 mars 2022, akot pe atann 25 milion viziter, Moris parmi 192 pei ki ape partisipe. Nou pei li atir bann touris depi inpe partou dan kat kwin lemond, sa inklir Zapon osi. Pena nanye pli bon ki propoz sa bann touris la manze zot pei avek enn tous bien morisien. Lanbasader Zapon dan Moris finn fer enn demonstrasion lakwizinn zapone pou bann etidian lekol otelie Sir Gaëtan Duval azordi gramatin. Lobzektif se, entre autres, promouvwar ankor plis kiltir Zapon dan Moris. Plis bann detay avek Nitoucha Jia. Lanbasader Kawaguchi Shuichiro finn sef limem dan lepase. Pandan sa demonstrasion la, bann etidian finn diskit lor bann teknik ek savwar-fer an matier lakwizinn zapone. Zot pou met an pratik bann konesans, notaman pou akeyir bann klian. Avek reouvertir bann frontier, zot pe atann resevwar bann Zapone dan restoran letablisman la. Nou ena boukou bann klian depi andeor ki vini kan nou fer bann lexame, tousala. Vi ke frontier sa finn large, nou pe atann osi ke bann touris zapone pou vinn get nou bann plan, piske nou ena bann dimoun andeor ki vinn manze isi. C'est vraiment la cuisine japonaise traditionnelle. Ils vont venir goûter et avoir une touche mauricienne avec la cuisine que nous, on va les offrir. Les élèves qui suivent cette démonstration aujourd'hui ont un de leurs modules qui s'appelle International Gastronomie. Ils sont appelés à connaître un peu toutes les cuisines du monde. Ben justement, quand Son Excellence Monsieur Kawaguchi nous a proposé son aide pour connaître la cuisine japonaise, quoi de mieux que d'apprendre la cuisine japonaise par un Japonais lui-même ? Lanbasader zapone finn koz lor linportans bann esanz parey pou ranforsi davantaz bann lien ant Moris ek Zapon. Li finn dir ki li kontan pou konstat lantouziasm sa bann zenn la. That is one of the most important part of the bilateral relationship. Sa esanz la fer osi parti bann relasion bilateral ant nou de pei. Dan Moris, ena pwason fre an abondans, bann lotel kapav servi sa pou fer bann meni zapone pou bann touris. Ototal, lanbasader Shuichiro finn prepar sink pla zapone, bann etidian pou fer parey a zot tour. Apre lakwizinn, nou koz aster la domenn lasante pou enn meyer servis dan linite neonatal dan sink lopital rezional dan pei. Enn konsiltan angle, Dr Simon Clark, vis-prezidan for policy dan Royal College of Paediatricians and Child Health dan Moris pou enn lodit. Li pou soumet so bann rekomandasion a bann lotorite. Pa zis sa, Dokter Clark pou osi form bann staf ki atase direkteman a sa linite la. Valérie Kali pe dir nou ki sa formasion la, li finn deza koumanse dan Moris ek li pou kontigne pandan omwin 2 zan. Sa tapaz konstan la, li vital dan sa servis la. Li indike ki sa bann ti baba ki admet isi la pe kontigne lager pou ki zot viv. Dan enn linite neonatal, kouma dan lopital Victoria, bann bebe prematire fer bann sezour ki parfwa kapav al ziska 3 mwa. Lor dernie 2 zan, to nesans prematire finn konn enn gran ogmantasion. Nou ena plizier rezon. Ena boukou bann teenage pregnancy, ena boukou bann dimoun ki pe ena substance abuse, ena bann pasian ki pa pe fer bann bon tretman antenatal. De ce fait, nou kantite de bebe ki ne avek bann problem bezwin swin intansif inn ogmante. Ke se swa enn bebe ki ne a term e enn bebe ki ne prematire. Pou donn plis sans a sa bann ti baba la, Minister Lasante ena lintansion non selman armoniz sa servis la, me osi rann li plis efisian ek adapte a bann norm internasional. D'où prezans Dokter Simon Clark. Sa konsiltan an neonatalozi la pe vinn observe seki ena kot nou pou answit fer bann rekomandasion a bann otorite. It's my understanding that on the island of Mauritius, Mo konpran ki dan Moris, se pediat ki okip bann ti baba linite neonatal. Mo pe vinn amenn enn parti lexpertiz neonatal ki nou ena dan Langleter. Mo pou fer enn seri sizestion ek bann lide ek travay avek lekip morisienn pou asire ki tou seki mo pe sizere, li vreman realizab. And then work with the teams locally to make sure that whatever I suggest actually are feasible. Dapre so bann premie observasion, Dokter Clark dir ki pa kapav disosie linite neonatal depi servis prenatal. Pou prevenir, par exanp, bann morne, finn ena 49 de zanvie a zin sa lane la, ek 175 pou 2019-2020. I think it's really crucial to make sure you get the training right for the doctors. Mo panse ki li vreman krisial ki ena enn bon formasion pou bann dokter, personel infirmie, bann saz-fam, ek ki bann swin neonatal pa konsidere separeman, me kouma enn zafer ki evolie depi bann swin bann mama pandan peryod prenatal, bann swin a lakousman, bann swin ti baba, ek answit ki pas a bann pediat. Enn servis ameliore pas egalman par laformasion. Finn desinn enn program lor 2 zan ki pou koumanse dan Moris e ki pou kontigne anlign pou personel ki afekte a linite neonatal. Nou ena bann zenn pediatrician ki fek vinn Moris, e se lokazion pou train zot for the next 20 years. Sa se larezon ki fer nou fer Dokter Simon Clark vinn Moris, ki pou etabli enn program de training. So that pou le 10, 15 prosenn ane, nou deza ena bann neonatologist trained properly dan le servis. An paralel, National Tertiary Neonatal Intensive Care Unit pou operasionel dan bann zour ki pe vini, avek enn kapasite dakey ki finn pas a 12. E akot pou ofer bann swin bien modern a bann ti baba, dan sousi pou donn zot tou bann sans pou bien grandi. Si ou ena kit proze ena ou prop lakaz, sa nouvel la pou interes ou. Gouvernman finn met dibout de plan soutien pou ed bann Morisien vinn propriyeter enn lakaz. Enn dimoun ki aste enn terin rezidansiel, enn apartman ouswa mem enn lakaz sou Home Ownership Scheme, li pou gagn enn ranboursman 5% sa som la. Parey pou Home Loan Payment Scheme, 703 dimoun finn fer aplikasion pou sa de plan la, zis pou mwa out ek septam, finn aprouv 70 ladan. Arish Koublal ek Sylvana Parimamon ape dir nou plis. Aste enn terin ou enn lakaz, li enn letap inportan dan lavi enn dimoun. Me enn tel proze demann enn gro bidze. Pou ed bann Morisien ki pe anvizaz enn tel proze, gouvernman inn vinn avek de plan ded. Home Ownership Scheme, li destine a bann dimoun ki pe aste enn lakaz, enn apartman ou enn terin rezidansiel ki pa depas 1 arpan. Zot pou obtenir enn ranboursman 5 poursan valer total montan zot asa ziska enn maximum 500 000 roupi. Kanta Home Loan Payment Scheme, li konsern bann dimoun ki pe pran enn loan pou konstrir ou agrandi zot lakaz. Isi osi, gouvernman pe ranbours 5 poursan montan total ziska enn maximum 500 000 roupi. Le Home Ownership Scheme, lapersonn, li bizin signe e anrezistre so lak notarie diran laperiod koumansan 1er zilye 2021 ziska 30 zin 2022. Me ena osi laposibilite, si lapersonn inn anrezistre so rezervasion de lakizision pou propriete rezidansiel, li kapav fer so ak notarie ziska 30 zin 2024. Pou Home Loan Payment Scheme, lapersonn bizin signe e anrezistre so ak de lanprin diran laperiod 1er zilye 2021 ziska 30 zin 2022. Me deboursman di loan, li kapav fer ziska 30 zin 2024. Anplis bann labank, ena bann institision kouma Mauritius Housing Company ek Mutual Aid ki ofer bann pre kot sa bann plan la li aplikab. A la Mutual Aid, nou finn deza inplimant le program e nou finn remarke nou aplikasion home loan finn preske double. Si tou bann dokiman nou soumet, nou debourse within 2 a 3 semenn. Epi, normalman, nou gagn 3 mwa pou fer return a la Registrar Zeneral depi ki agreement inn fini anrezistre, me nou fer enn manier ki within enn semenn nou fini fer nou return pou ki bann klian kapav benefisie di refund. Nou ena nou marketing ki an plas, nou lor terin, ouswa mem indoor, ou lor social media, kot nou pe servi sa boukou pou inform lapopilasion de sa lavantaz ki zot pou gagne si zot pe vinn ver nou pou enn anprin. Bizin fer aplikasion kot noter ki pe fer sa tranzaksion la, oubien kot institision finansier ki pe donn loan. Zot, zot pou soumet par vwa elektronik formiler la a Registrar General ki pou fer ranboursman. Bann seki deza propriyeter enn lakaz osi kapav profit de sa led la. Par ayer, pena okenn restriksion kanta reveni benefisier la. Sa bann plan ded la, li finanse par National Resilience Fund. An sa 4 oktob la, nou ape selebre enn lazourne bien partikilie, Zourne Mondial bann Zanimo. Li bien inportan ki bann imin viv an armoni, pa zis avek lanatir, me osi avek bann zanimo ki antour nou. MSAW finn lans azordi so kanpagn pou sansibiliz dimoun lor sterilizasion. Ou kapav aster la steriliz ou bann zanimo ek deklar zot gratis dan MSAW si bizin. Bann nouvel deor, dilwil finn fane lor lakot dan lesid Kaliforni. Bann lotorite finn kalifie sa kouma enn katastrof pou lanvironnman. Kantite dilwil ki finn fane, se anviron 3000 baril. Plizier zwazo finn mor ek osi bann pwason. Finn ouver lanket pou kone ki finn arive exakteman. Nou get aster la bann nouvel letan avan nou close sa biltin la. Sitiasion zeneral, enn kouran der pertirbe pe inflians nou rezion. Lesiel pou mi kouver azordi aswar avek enn de lapli dan les ek lor plato santral. Lamer pou move andeor brizan avek bann vag 2 met. Mare ot, 23h48 ek 10 me midi 24, mare bas, 18h09 ek 10 me 6h06. Soley pou leve dime gramatin 5h47 ek li pou al dormi 6h09 tanto. Madam, misie, nou zournal fini isi. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Mersi osi a antie lekip teknik pou zot koudme. Bonn sware ek sirtou pas enn bonn semenn avek la MBC. A biento.